Мича олан сиктӧй, кӧмтӧм кока, медбур кад, тэнӧ быттьӧ мамӧс аддзыны нӧ быд лун рад. Тэнад зарни ёльын ӧнӧдз тёльга сӧстӧм ва. Тані чужи, тані ола, тані кодлыкӧ колӧ. Ола, выла, радейла, нюмъяла, тайӧ муйым сьыс сьыла, тайӧ му вылас кола. Ветки пыжӧн кывта, визу юын кӧдзыд ва, гажа нӧрыс вылын важмӧс сёрӧдз пукала, китыр ӧкта ӧзйысь, быттьӧ пипур пелысь моль. Кутшӧм лӧнь да кутшӧм шоныд, майбырӧй дай кӧкавой. Ола, выла, радейла, нюмъяла, тайӧ муйым сьыс сьыла, тайӧ му вылас кола. Тӧра бур кӧдзыдджык войвылыс дордзалӧ пелысь льӧм. Сьӧлӧмтан медводз доймыліс, мусукӧ тадзисин кор. Ёвкӧдз, ёвкӧдз, ичӧмыд тэ менам, овкӧд. Вашкалӧн ваыс кӧть, визъяслӧн маыс кӧть, изув да ышъясьысь ёвкӧд. Пӧль-пӧчтан муяссӧ гӧрӧма, ай-мамлӧн керкаыс тан. Моросӧ шудым тӧрӧма, нюмъялӧ том чужӧмбан. Ёвкӧдз, ёвкӧдз, ичӧмыд тэ менам, ловкӧд. Вашкалӧн ваыс кӧть, визъяслӧн маыс кӧть, изув да ышъясьысь ёвкӧд. Ёвкӧдз — тайӧ Удоралӧн медылі пельӧс. Ёвкӧдз сикт йылысь медводдза пасйӧд — тайӧ 1608-ӧд вося писӧвӧй небӧгын гижӧмтор, 1604-ӧд воын сиктын вӧлӧма нин нёль керка карта. Тані жӧ пасйӧма и нимсӧ — Елькожа деревня. 1646-ӧд воын деревня Елкожа — Чупров наволок, тоже на реке, на Удоре. 1678-ӧд воын Чупровская. 1720-ӧд воын Чупрово, а 1859-ӧд воын Чупровская. Сулалӧ сиктыс Вашка вулӧн веськыдладор пӧлас, Ёв юлӧн усянінын. Ёвкӧдз нимаыс петкӧдлӧма сиктлӧн пуксянінсӧ. Ёв юыс сиктсӧ кытшалӧ да вӧчӧ кӧдж, а сикт помас усьӧ вуӧ. Роч нимас кольӧма древньӧй, роч Чупра, Куприян или Киприян ним. Сиктын важысянь олӧны Коровинъяс, Ефимовъяс, Арефьевъяс, Давыдовъяс, Роноевъяс, Козыревъяс, Ильинъяс. А сиктсаястӧ ёнджыка тӧдлісны котыр ним серти. Шуам, Попан котыр, Пилей котыр, Кӧзыр котыр. А бокысь воӧм йӧзӧс ов серти. История кутӧ, кыдзи воис миян сиктӧ да паськаліс Тюрнин рӧд. 1909-ӧд вося август 11-ӧд лунӧ локтіс Ёвкӧджӧ уджавны псаломщикӧн Нерукотворнӧй Спаслысьӧм вичкоӧ Лука Иванович Тюрнин. Чужлӧма сійӧ 1888-ӧд воын Кулӧмдін районса Деревяннӧй сиктын. Ёвкӧджын сійӧ гӧтрасис Наталья ныв вылӧ, да найӧ ӧтлаын чужтісны ныла-пиаӧс. Бура уджалӧмысь Лука Ивановичлы козьнавлісны вичкоса школалы 25 вося паслы сиӧм эзысь медаль да Романовъяс керкалы 300 вося паслы сиӧм бронзаысь медаль. Колӧ шуны, мый Тюрнинъяс — тайӧ священникъяслӧн рӧд, и босьтісны вужъяссӧ найӧ Москваса священник Фёдор Филарет Тюрнинсянь, коді 1667-ӧд воын локтіс аслас нёль пиянкӧд выльысь ловзьӧдны Ульянаса Троице-Стефановскӧй манастыр. Нӧшта нимкодь миянлы висьтавны, мый Лука Тюрнин велӧдчис ӧти классын Нёбдінса Витторкӧд. Та йылысь сійӧ гижӧ «Менам олӧм» очеркын. Медваж стрӧйбаясысь ӧти — тайӧ Нерокоторны Спаслы сиӧм вичко. Кыпӧдлісны сійӧс 1889-ӧд воын. Медводдза вичкоыс Ёвкуджын вӧлі стрӧитлӧма 1865-ӧд воын, но 1880-ӧдын сійӧ сотчис. Медводдза школа сиктын воссис 1887-ӧд воын, небӧг видзанін 1904-ӧд воын, электростанция 1948-ӧд воын, а 50-ӧд воясӧ сиктӧ воӧ медводдза трактор. Медводдза трактористыс Фёдор Степанович Якимов. Ёвкуджыннас ылӧ нимӧдісны Козырев Иван Васильевич, РСФСР-са да Коми АССР-са заслуженнӧй велӧдысь. Миян школаын веськӧдлысьӧн вӧліс Ангелина Андреевна Коровина, сідзжӧ Коми АССР-са да РСФСР-са заслуженнӧй велӧдысь, Михаил Анисфорович Якимов, леснӧй промышленностьӧн заслуженнӧй уджалысь, Римма Владимировна Коровина депутаталіс. Миян Ёвкуджса пӧчӧлы сиӧма вӧлі кывбурсӧ Альберт Ванеев, тайӧ «Штепӧй баб», Козырева Степанида, а Ёвкуджса зонлы, Алексей Тушкановлы, сьыланкыв сиис Юрий Васютов да Михаил Скоморохов. Миян сиктса фольклор туявлісны уна учёнӧй, этнограф, фольклорист, а материалъясыс пырисны сборникъясӧ да дискъясӧ. Менам чужанінын, кӧні ола вила, кӧні ставсьыс гора, варовитӧгым пӧкрыласьӧм бӧрын, кӧдзыд эрдъяс вылӧ морӧс паньӧдз усьӧ, еджыд, еджыд лым менам чужанінын, кӧні ола вила, кӧні вӧрса ёльыс пуяс костын сюсь. Лӧсьыд ысла бӧрдӧн, лӧсьыд ысла сьылӧ польдӧн, юяс весьтын еджыд, еджыд юсь. Лӧсьыд ысла бӧрдӧ, лӧсьыд ысла сьылӧ польдӧн, юяс весьтын еджыд юсь. Менам чужанінын, кӧні ола вила, кӧні синмӧ пырӧ сьӧлӧм шонтысь рӧм, небыд лёдзӧн водӧ почӧс майӧг вылӧ, дзоридзалӧм бӧрын еджыд, еджыд льӧм менам чужанінын, кӧні ола вила, кӧні меным гажтӧм некор на эз вӧв. Чӧскыд турун вылын, сиктсянь бура ылын визув бокын йирсьӧ еджыд, еджыд вӧв. Чӧскыд турун вылын, сиктсянь бура ылын визув бокын йирсьӧ еджыд вӧв. йылӧ сьӧлӧм, пыддьыртӧдысь мича-мича ныв петӧ кильчӧ вылӧ тусовтӧвъяс йылӧ. Сьӧлӧм пыддьыртӧдысь мича ныв. Ог и кужлысны миян пӧль-пӧчьяс овны да вывны, да и ми ог кольччӧй наысь. Кымын ва визувтіс вунӧмлӧн да ёвнымлӧн, кымын чери да пӧтка кыйлӧма вӧлі, кымын сьыланкыв сьывлӧма да йӧктӧма, кымын ныла-пиаӧс быдтӧма-сувтӧдӧма кок йылӧ, да и нэмъяс тадзи лоӧ. Мед жӧ эськӧ миян сиктным оз кус, мед оз быр мыла гольӧм да челядьлӧн серам. Ов да выв миян Ёвкӧд Чупров наволок, ло сэтшӧм жӧ крепыдӧн да ёнӧн, кыдзи тайӧ миян сиктса изным.